Maw, kha ziang khal le rel ding a tam tuk i, hitin ka run ṭan ding. Pathum in ka rel sal ding. A pakhatnak ah kan parih Bawipa a ṭhat tuk ruangah hin Bawipa cu siangsaw kan pek ve ding. David cun a sabit neihmi a vun pe zik i, Pathian a lungawi pei maw tiah a sabit neihmi a pe zik i, Pathian cu sabit pek i lungawi Pathian a si lo. Kan lungawi thei Pathian a si lo ti a thei. Ka khuh pang i thil ka ziang maw vek ka don le khan khi a taktak ka don lo, boruak men ti ka tel a, pangka in semnak khi ka rak khuh pang i. Ka vok hi pe sehla a lungawi kei maw timi kha David a ruat i, vok, caw, sabit, sumpai, Pathian in tlon lungawi thei a si lo ti a thei. Tampi cu rawngbawlnak ah Pathian hnenah kan pe i kanmah in Pathian kan ṭih nawn lo. Ziangahtile kan pekmi tlon lungawi kan tum ṭheu. Tlon lungawi thei cu minung lawng kan si. Tunah in a tlon au, tingkhat ka in pe au, kei cu ka ti hemhem mai ding. Asinain Pathian cu tangka tingkhat i va tlon lungawi thei Pathian a si lo. A thupekmi sung i um i amah ṭih i sual tlansantu parah Pathian cu lungawi ṭheu. Pathian thangṭhat si ko seh. Cuih ruangah David cun Bawipa cu ziang vek ka pek khalah hin a lungawinak tak ka pe thei lo si, ti a thei ruangah David cun ziang a pe ti si le na vun siar ding i cang 13nak ah rundamnak no ka la ding i amah cu ka thangṭhat ding a si a ti. Hallelujah. A caan, a nunnak, a dik cu zate kha Pathian a pek si. Cuih ruangah Pathian cu maw kan sumpai hawl in a ra lo. Kan vok hawl lo, vok hawl i ra cu zuat tin pawl lawng. Ai, na ti pang, na sum ka thei theu lo i. Zuat tin cu ka lim deuh pumpi vok te ret, vok a man ṭhit ṭheh. Mak ka ti bu cu ti ngau ah, ti bara vok ka vung su ti vok fate nak le ṭha lo ka lei te ki. Ziang maw suang man ka ti, ka ti pawl na hri lo. Kha. Kan thil le ka thei thei. Kan vok hawl in a ra lo, kan caw hawl in a ra lo, kan neihmi hawl in a ra lo. Jesuh hi na nei rak tlon tum hlah. Zo hawl in ha a rak ti a si le, Luk bung 10 cang 19, Milai Fapa cu a hlomi hawl dingah le run dingah a ra a si. Kan neih thilri hawl in ra lo in nangmah le keimah hawl in a ra a si. Cuih ruangah na vok na caw i pek i lungawi Pathian si lo in nangmah a lo ton i lungawi Pathian si. Cuih ruangah kan Pathian i lungawinak bik cu tuihsun ah nangmah a lo kai ngah kha, nangmah a lo nei kha lungawi bik. Hallelujah. Keimah i nei hi Pathian a lungawi si. Ka nun in a fiang zet i, Bawipa, i nei ngah cu na lungawi, kei hi min nuam ah ka cang a si ti ka thei. Curuangah tunah Pathian thangṭhatnak dingah na ban na phar thei hrih lo. Na ning a zak. Na tlangval pa babainak ah cu na ban a zang. Na falanu babai dingah cu na ban a zang zet nain a lo tuahtu Pathian thangṭhat ding cu a har zet ti lai. Ziangah na lungawinak kha Satan in a lo ruksak tinak si. Ni neta ahcun maw, tuihsun i ka hmai tomi, ni neta ahcun na lungawinak Satan in a lo ruksak thei nawn lo i, Jesuh ah hram na bun hnget i, na nun pumpi Bawipa in a lo nei ahcun, ban phar hi Bawipa i hmai thangṭhatnak dingah a har nawn lo. Ruat hman uh. Leitlun i kan duhmi deuh mawṭaw an to khual a hlan tlawng cu kut khat babai hman kan duh tawk lo. Kut nih ke thum. Pathian thangṭhat dingah cu ban vun phar le ning zak si. Ziangah Pathian na pialsan si. Jeremiah bung 2 cang 19, ka mi pawl cun maw in pialsan, in tlansan a ti. Cang 12, cang 13nak ah keimah si lo tikhur dang an tuah i, cui tidai tling thei lo cu an la i, kei cu in pialsan a si. Pathian pialsan timi maw nun nei lo, zu va in va sual a si lo. Pathian ca aw, Pathian duh aw, hawl aw. Hawl ti ṭongkam hi a thuk tuk. Hawl timi cu nun zate i duh, ngai duh a do, sakhi in sih ti a ngai bangin ka nun in Bawipa a lo ngai ti hi Pathian hawl tinak si. Ṭhim te lo hawl i hawl i kau cincau ci si lo. Cun Baibal in voi tampi hawl aw, hmu aw lai a ti, asinain hrawm nun lak va hawl a si lo. Pathian hawl timi cu nun in thil dang hmuahhmuah ai cah, thil dang hmuahhmuah ai duh. Nero ram car in tidai a ngai bangin maw ka nunnak Bawipa, maw ka nunnak Bawipa ngai in a ti a hal a si titu kha Pathian hawltu cu an si. Cuih ruangah kan nun hin Pathian a ngai lo cu. A ruat hmanh aw. Tu rori ah khan na nun zo na lo pawl. Nitin na nun lo luahtu kha zo si. Pathian thil na pe dah maw? Nannih hi sakuh bangin a nan neih hmaisak sak nan mong thluh zing ka. Pathian thil na pe dah maw? Ziangvek Pathian na pe? Kan Laimi in kan thei lomi pakhat poi ka ti zetmi, ka rel khop thei lo, hmun tinah ka rel man lo, kei ka thi ding ti ka phan zetmi cu Pathian thil kan pek tikah a ṭha pek kan zuam aw a ṭul lo. Pathian cu thil ṭha hawl i a rami si lo. Pathian in ziang a duh bik, Baibal kan zoh si le Pathian in ziang a duh bik, a hmaisa bik a duh si. Cuih ruangah na thlawh hmaisa bik Pathian pe aw. Na ṭuan suahmi hmaisa bik Pathian pe aw. Zing na thawh ve ten na caan hmaisa bik amah pe hmaisa bik aw. Pathian cu a hmaisa bik duhtu si. Baibal ah na hmu maw? Kaina cun a thlairah lak i a ṭha bik a run pe ti rak siar aw. Kaina cun a thlairah hmai, a thlairah lak i a ṭha bik a pe i Kaina le a thil pekmi parah Pathian a lungawi lo. Abel cun a tuu lak i a suak hmaisa bik a pek ruangah Abel le a thil pekmi parah Pathian a lungawi ti. Pathian dang si lo seh. Kaina khan thil sia pe maw pe hlah. A thlairah hmuahhmuah lak i hmaisa bik pe loin a thlairah hmuahhmuah lak i a ṭha bik a pek ruangah a um lo. Pathian i a ṭha bik a si lo, a hmaisa bik a duh si. Cuih ruangah zing na tho in na caan hmaisa bik ah telephone hmangin mi maw na biak hmaisa bik? Asilole ziang ha na tuah hmaisa bik, na caan hmaisa bik Pathian pe aw. Sunvu zawi lam lo ten na nun hlim ringring ding. Na neimi hmaisa bik Pathian na pek lo cun a dang hmuahhmuah kha camsiatmi thilri si ṭheh. A hmaisa bik pe aw, a dang kha maw thluasuah an si ṭheh. Kei tla tuisun ni tiangah Pathian zaangfahnak zarah ka donmi a hmaisa bik Pathian ka pe ṭheu. Ka nei tam dah lo nain ka neimi in ka hrang thil ṭha tuah ringring si. Hallelujah. Na neimi in a siatpi thei ti hi na thei dah maw? Kan nei lomi kan siatpi dah lo, kan neimi kan siatpi ṭheh. Mawṭaw neitu cu Pathian thluasuah lo le a neimi mawṭaw khan amah thi si. Cuih ruangah kan neimi kha kan siatpi ṭheh, Bawipa in neihpi a ṭul ti hi kan Kaina zo maw? A poimawh zetmi si. Cuih ruangah a hmaisa bik Pathian pe aw. Na caan hmaisa bik Pathian pe aw. Na tikcu kha a hmaisa bik si. Bawipa cu hmaisa bik a duhtu si. Ka siar i Baibal hi ka thei tawk in ka zoh ṭheu. Ka lungawi, ziangahtile kan Pathian hi mi hmuahhmuah hrang a si. Rel ding tam zet ka nei. Kha, tu cu na lungawinak kha Satan in a lo ruksak. Lungawinak dang na hawl rero na hmu lo. Phunphun a lungawi na tum. Asinain Bawipa, ni neta cun na nun in Bawipa kha cak seh, hmaisa bik ah Pathian pe. maw mi ṭhenkhat cun Pathian an bia ih Pathian aw an thei, an nun a him lai ah ṭhenkhat cu maw Pathian aw thei rengreng lo. An mang a bang khal le Pathian aw an thei lo ruangah mi thlacam sak ṭul ringring. Tu ka um sung cu Pathian zaangfahnak zarah nanmah lo thu sim ding le nan hnenih thu rel dingin kei cu a man ka rak pe ṭheu si. Nannih cu man lo ngaingai, nan man sunte nan ra ding ti hi ka lo thei ṭheh ruangah kei cu nanmah hnenih thu sim ding khan a caan ka rak pe ṭheu si. Siangpahrang an ra ding ih rawl ka pe ding, Bawipa, tiah nan hrangah Pathian ka pe ṭheu si. Thla ka cam nai 12. Zing ka hung tho, ka suak dah lo, ka rum a si. Pathian in ka thlen inn te ih ka thlennak ding hrimhrim ah in pe ka ti, rum ṭha tak in pe. Ka tho. Hmaisa bik ah tho Pathian ka bia, cu sin ka tidai ka bual ih ka lut sal ṭheu. Cang ah cu ka bia, ka bia ih rei thlang ka ti, ka it thak ṭheu. Hman hman si ka lo. Voikhat cu ka ih Facebook tla ka ong, ka zoh. Ka caan hi ka hmannak hi a dik lo ka ti caan um ṭheu. Ka rel duhmi cu ringring kha theih lo. Cu ruangah na caan hmanmi ah nangmah kha hlawknak na neihnak ding kha hawl. A duh set si kha. Pakhatte ka lo pawl ding. Na lungawinak kha Satan a lo ruksak dah maw? Lungawinak hawl ringring in maw na nun a um? Lungawi ringring in na um? Na thutheimi kha ziang thu na thei tam, na thutheimi lungawinak a run lo thlen ding. Tahṭhimnak ah cun ka lo ruah ding. Culole kan fiang lo pang ding. Ṭio nan thei dah maw? Mizoram le kan Burma ramri Ṭio. Thei ti? Aw, lilo na ton aw, nan hmu ṭheu ti? Kei cu ka hmuh ruangah ka lo sim si. A lilawn kha ramri si lo. Lilawn pa kha rong an run hni ih Mizoram pawl in rong an run hni ih kival tun lai tiang kha a var in an run hni. Hi lam in Burma in rong an hni, a sen an hni, tidai tlun cia ah khan lilawn sisi kha rong in an tong aw. A ramri cia cu Mizoram kha a var, Burma ram kha a sen an hni ti na hlu. Thir par ah rong rang le rong sen an tong aw, cu ramri si. A lai tak ah ka ding ih ka thin a ka le cu ri cu ti ka rel. Ka um ringring ih Mizoram ka hung feh ka ti ka thleng hnga. Ka tlung sal ka ti. Ka duh le ka feh, ka duh le ka thleng rero mai. Cuti ka um lai ah tlang au in tlang an run au ih kanmah kan lammi tlang run au Burma ram Ṭio kha. Khai le khai le rak ngai au law, thaizing nazi 9, Purang ah te na tangka 5000 ciar bur ding. A theitu lungawi hman lo. Burma tlang au le dan he pang aw cia si. Bible ih dan 613 i rak zoh hman. Burma tlang au rere cu a theitu an lungawi dah ken lo. Khai le khai le ti, pitar pawl kha tlang ram phei phei. Cu ruangah Burma tlang au rere cun au tam paoh le mipi leiba kan nei tam si mai. Tuisun ah au, tuisun ah kan ṭheh kha le kan hna ngam lo, thaisun au le pang kei maw kan ti. Dan thluntu hmuahhmuah cu tuisun an thlun thei kha le thaisun thlun ding an nei lai, hna ngam ti an nei dah lo ko ko. Asinain ka nunnak i fiang ding cu cuti ka um lai thotho Mizoram cu anmah tlang au an vak lo. Innpi sung ihsin loudspeaker te khan ti a hmun ihsin an run au. Khai le khai le lo ngaithla rawh u le. Naktuk zing dar 10 ah Pu Hau a te na cini kg 10 a thlawn in lak tu. A theitu lungawi lo an um lo, pitar te khan an ti suai. Aw, ka nunnak fiangmi cu kan thutheimi si lungawinak in tuah ih kan thutheimi si riahsiatnak in thlen ṭheu. Cuih ruangah dan thu le leilung tlun thilri na theih tam le thinharnak in na khat ding. Pathian zaangfahnak na theih tam cun maw nun engthawlnak in na khat ding. Pathian thangṭhat si ko seh. Ziang tuah thei tam.